pinagbasa mi ni Catherine St. Paul College. Kinder up to grade 4. Nung po awam mo ti ado nga financial mi ta. Uray no mangisursurot ti rawis, basit ti sweldo na. Kutyak agtagtagibiak sa anak mo't unay nga makatrabaho nga agdamili ken mapantaltalon. Sakla makatrabaho no dumadakkel basitan digijay anak kon. Iso nga nagpatingga ni Catherine ti grade 4 ga St. Paul. Kapo nga minta may sa nga babae kayat ako mga ipanti na pimpintas private nga eskwela. Min in transfer mi dito'y Bulala para tong community school ti grade 5. Kasin apo iso ti kangatuan. Nagriripay kat di adi kapo transfer iso na saan nga kim manunong dahil nagbalbalidikturyan nga dinanon na. Iso hindi na kaputa ado tiriri inayaban ti district supervisor ijay bigan pinagtes da ida nga dua. Ni Catherine ti talaga nga iso ti nakarwar ti kinabalidikturyan ti grade 5. Dinireksyonan ingana ti naggraduar ti Ilocos National High School valedictorian isuna. Nagtest ti UP Diliman nga para scholar ta talaga nga hangmi nga kaya ti mapan agpabasa Manila. Gapo ti kinaado ti anak ko lima ay upat dan. Talo nagsisinaro no sa nikati upat da. Tapos nasunudan pa ila ti sumaruno nga anak ko after 8 years nagkaanakak manon ti sumaruno nga ubing nga lalaki. Iso tatta ni Herbert. Iso nga idi naggraduar ni Catherine nakaabot ti magna cum laude. No kasano ti ragsak ti maysa nga ina. Aglalo siya sa anak nga nakaturpos ti kolehiyo. Daytoy nga tan-apo kunak tinakum ko. Daytoy nga tan-apo ti adu nga kararag ko sakripisyo kun arapaap ko. Nga ti arapaap ko ket makaadal. Daytoy apo ti insubad mo kanyak. So nga thank you Lord. Pagkatapos nga naggraduar ti magna cum laude, naala si Gida Tineda. Napan Tineda nga nang opisina. Gaputa makita ti Panguluan Tineda nga adda dati kaya na nga manihar Tineda. Nang adda dati naggapu diyan Michigan State University, Michigan Islansik. Duwada nga pinagtest dayjay Pangulo Tineda nga apan agbasa dijay ti kina Doctor of Economics. Nakaruwar ni Catherine. Kabayatan ti pinag-opisina ni Cathy Tineda saan na nga sinardengan ti nagbasa nga nagmasteral. An nga sinarsardengan nagbasbasa latta. Ta scholar nga ro ingana ti ko kana talaga nga sinupsupusupan latta ti UP suna. So idi nagtest manen ti abroad iti para doktor. Nairuwar namanen ti para scholar. So napanggay Michigan Islansing University nagbasa manen ti 5 years ti Doctor of Philosophy. Andiyan ko lang Doctor Philosophy o basta economics BS Economics ti inaala na ngamin nga kurso. No kasano ti ragsak nga na ipaay kanyak nga inted ni Apo tumukno ti langit. Ta tinaranasan mi kelakay ti kaado ti medalyana iti naggraduar ti National High School. May mabilbilang ti kaado, mabalin makita yung mga ti kaado medalyana. Adu manen tinaawa mi idi magna cum laude. Namindua nga na sabali ti pinaggraduar da nga whole amin nga kurso nga jay sabali jay BS Economics laeng. So nga namindua kami nga daras nga napan nagikabil ti miadu nga medalya kanyana. Ti balak na idi ni Catherine ko Central Bank of the Philippines ti kaya ko nga pagserbian dito'y Pilipinas kunana kanya. Okay lang anak. Ngimidi at daday jay nga improponer dang scholar. Mamang mapanak di jayon ta agsubli aktumet laeng no umay dito'y Pilipinas kas jay ti kunana. Kalpasan ti 5 nga taon naggraduar di anak ko jay nala na kami napang kami nagpaggraduar di jay.
Superen, tiragsak min. Sa whole world. Diyan ada kami nga ti panagraduar na no kasano jam mo no whole world data nga entire flag ti Intiro Pilipinas ay Intiro ti Lubong. Adadagjay aming scholar. So tatta dadya anak ko idi naturpos na ti doktor nan of economics nan. Imbaon ja professor na ja World Bank na pan nagpractice World Bank. Tapos, ang damot ting kalpasan nga nagkagraduar, sa ang damot ting pinalubusan, aging gana ita. Consultant itan di anak ko. Iso nga, around the world dun, na limunan saan amin tilubong di anak ko, napampay di Ethiopia, Africa, nagita napapanglaw, ti ko na nanganap na panan na. Uray pa dito anak ko nga dati buridek, saan ko nga talaga nga kaisuna talaga nga adamot tatta di Dubai, ket napadasa mimutten at tinapan di Dubayen. Napang kami ken ni papang na ti 4 months. Ta duada nga gasawa nga ECE kadadamot ti kumpanya ti Motorola ja manawgang ko, adamot ti kumpanya ti Nokia jaja anak ko nga senior engineer. So nga itattan ti ragsak ko nga nga inted niya apo kada kami nga pamilya ken adu nga bendisyon nga inted na kada kami iti daytoy nga pamilya mi inyuper mi nga agasawa ti panagserbi mi ken ni apo inggana ti unos ti panagbiag mi no kaya mi. Oray no bakit kamton, no talaga ikan na kami ni apo, ti ado nga salunat, in karimi. Nagsapata kami kalakay nga isuti pagsubalit mi ken ni apo, ti ado nga bendisyon, ti ado nga parabor. Kada kami nga pamilya Ragasa. Langit sa gabing maligalig ay walang alaala ng naglahong saya sa lansangan nagkalat mga dahong lagas at ang hangin umiiyak. Siyak ni Mrs. Daniela Ragasa. Ilang palayaw ko. 67 years old, agnaedak ti Bulala, Kalungguyan, Bigan City. Daytoy ti biag ko.